Ubu ndi Umurundi Umutaliyano. Baguma Umurundi kazi, Umutaliyano kazi. Baguma badutwara impano zacu gusa, nta kibazo. Compétition yagenze neza, nakoze umwanya ntari bwigere nkora, muri make ndabishima. Compétition yagenze neza ku ruhande rw'iwanje. Hasa nanjye nakoze umwanya mwiza, umwanya ntari bwagere gukora, sinari bwigere ndawukora uwo mwanya. Nicyo gituma mvuga nti Germany hambereye heza, naryohewe, ego. None bitagize ko meze neza, ngameze neza kuko nawe ko atakintu nzobereka ngaha mu Budage. No munsi ndi Berlin, ndi muri hotel Titanic, hotel ibereye. So muzereke inganda bereke hari ikintu cabereye ngaha nyene mu Budagi, shampiyona ikomeye cyane rwose y'abanonotsi bo kwiruka basanzwe biruka. So akaba ari iyo shampiyona nayo yashoboye kwitabiramwo Abarundi, itabiramwo ibindi bihugu ngaha kw'isi, za Kenya, za East Africa, u Rwanda nabwo nabonyemwo Abakenya, Ethiopie, za Abadagi nabo nyene nababonyemwo, Abongereza, eka n'Abataliyano nabo nyene nababonyemwo. So navuga ati reka ngende twace tuhahurira n'Abarundi b'iwacu nabo bashoboye kuja muri iyo compétition. Umwe akaba yitwa Celestin, uwundi akaba yitwa Evani. Nukuri n'abantu basanzwe bavyitwaramwo neza cyane rwose muri athlétisme, mu ngororamitsi zo kwiruka, basanzwe bavyitwaramwo cyane rwose. N'ubu tunavuze ati rero sinogera ntabahaye ikiganiro babavugishe, bace no kuri chaîne yanje bavuge ko compétition yari imeze, uko vyari bimeze, ibintu nk'ivyo. Reka mukaje nabereka aho baherereye, hama mpeze ndabahe akajambo bavuge ico bagira ico bavuze. Uno munsi rero nkuko nabibemereye, babanutse turi kumwe ngaha, umwe ni Evani, ni Celestin. Niho turiko turaza kwivuga amazina uko uravye ko yanzira kuvuga uwo yeah. So Evani akaba yashoboye, ni Umurundi, yasanzwe ari Umurundi ariko akaba yashoboye guserukira Ubutaliyano. Celestin nawe ni Umurundi ariko yaserukiye igihugu c'Uburundi. Okay, reka duhere ngaha. Celestin, karibu mu Budagi. Nashaka kubaza ikibazo: mu Budagi wahabonye gute? Climat yaho wayibonye gute? Ese bo bagufashe neza? Ibintu wahabonye gute? Ikintu novuga, Budage nahanezererewe kubera ryari rya mbere ndahaje. Climat yaho irasanzwe, harakanye, mugabo tugeranije na kino gihe turimwo birenze cane. Hasigaye naje nje gukina, so habereye kandi hagenze neza cane. Hamwe namwe turabashimiye kuba mwaje kuraba Abarundi, mwumvise ko haje gukina Abarundi, hamwe kwitwararika mukaza kuraba turamutse bene wacu b'Abarundi bafise mu bihugu dusanzwe tubayemo. Turabashimiye cyane. Aha naho reka tumuhe Evani, nawe nihagira ico atubariye. Evani, aha mu Budagi sinzi ko ari incuro ya mbere canke ari incuro zingahe. Karibu, ndaguhaye ikaze. Aha mu Budagi wahabonye gute? Wahabonye gute? Climat wayibonye gute? Ho bakwakiriye neza? Vyagenze gute? Mu Budagi climat ni sawa, uretse yuko ubu turi mu bihe vy'ugukanya. Mu gatondo haba hakanye gose, ariko ko bugenda buraca niko hatera haba hasusuruka buke buke. Hameze neza, ni irya mbere nje mu Budagi, banyakiriye neza. Kandi nawe ndagushimiye kuba waje kuturamutsa, ukakira bene wanyu b'Abarundi. Yego, urakoze. Okay, merci beaucoup. Naje navuze ati ewa baje gukina ngaha mu gihugu usanzwe ndimwe, avuga ati sinogera ntagiye kubashigikira. So ni compétition yari yabaye no munsi aha nyene ngaha mu Budagi, yari yahurikiye, nkuko nabibabwiye ubwa mbere, ibihugu vyinshi ngaha. Nyanda bibazo ko vyagenze. Celestin, vyagenze gute muri compétition? Wakoze umwanya mwiza? Vyagenze gute? Compétition yagenze neza, nakoze umwanya ntari bwigere nkora, muri make ndabishima. Compétition yagenze neza ku ruhande rw'iwanje. Oh, okay. Eva, nawe nyine vyoba vyagenze gute? Ushobora kubarira abantu ko badukurikirana uko vyagenze? Hasa nanjye nakoze umwanya mwiza, umwanya ntari bwagere gukora, sinari bwigere ndawukora uwo mwanya. Nicyo gituma mvuga nti Germany hambereye heza, naryohewe, ego. Urumva rero turaguhaye ikaze kandi karibu, karibu kandi urahawe ikaze. Celestin, nawe nyine urahawe ikaze. Mbona waserukiye igihugu c'Ubutaliyano. Kubera iki se ko utaserukiye Uburundi bwacu? Uburundi bwacu ndabukunda, niho nataye uruzogi. Ariko ubu kubera mfise umuryango ngaha, numva narahinduye ubwenegihugu, narose ubwenegihugu bw'Ubutaliyano. Ego rero, naserukiye Ubutaliyano uwu munsi. Ah, ufise ubwenegihugu bubiri, Uburundi n'Ubutaliyano. Ego. Oh. Urumva yuko mu Burundi wacu dusanzwe dufise impano nyinshi cyane gose. Ubu ndi Umurundi Umutaliyano. Umurundi kazi, Umutaliyano kazi. Baguma badutwara impano zacu gusa, nta kibazo. Nabonye urafise n'umwana, urya mwana ariko azoca ndazi iyo umuvyeyi umwana ashobora kumukurikira mu mpano yiwe gusa, ngira ngo uzoca umubara aserukira Uburundi, ndavyizeye. Hasha, niyo banyemerera Abataliyano, ariko Abataliyano baragoye, ntibazomutanga, sindavyitse. Oya, azoca yicagura wenyene, siko none? Ego, wewe niyo yakora niwe azomenya ivyo yikorera, kuko sinzomubuza ico azoshima n'ico azokora. Ego. Abo bantu turi kumwe ngaha, abantu basanzwe bakomeye cyane gose, baramaze kugenda mu mashampiyona menshi cyane gose asanzwe atandukanye. Mbese Celestin, usanzwe gukorera mu Burundi canke urafise club ngaha nyene mu bino bihugu vya Burayi? Meze gute? Jewe sanzwe nkorera entraînement mu gihugu c'Ubutaliyano, muri Tuscan Camp, yego. Ah, ok, merci beaucoup. Hama hariyo abandi bantu muba musanze mukorana canke uri wenyene mw'iyo club nyene? Barahari. Ah, ariko we ntiwashoboye guserukira Uburundi muri komisariya yabaye uno musi ya marathon? Ni ukuvuga ku bijanye n'amarushanwa, hariho organisation yavyo kungene bitegurwa bivanye na porogaramu y'umwe wese. Ku basanzwe badukurikirana, abataha serutse uno munsi si ukuvuga ko batari ku kivi, bafise izindi bariko barategura mu minsi iza. Ah, okay. Oh, ikindi naco Celestin, nizere hoba hari izindi shampiyona wimirije canke harizo kwanza hari izindi shampiyona wigeze guserukira ku Burundi nk'ama olympique, kuko usanzwe mukono usanzwe ukomeye, muhanda bibona ku mbuga, hariho uramaze guserukira muri za olympique? Ego, naragiye olympique ya 2024 Paris na championnat du monde Tokyo 2025 n'izindi rushanwa nyene zisanzwe zikomeye turazitabira. Ico nokwifuza gutera imbere cyane gose, nico nokwifuriza. Urumva utegura n'izindi ziri imbere, ndabizi ko uriko urategura n'izindi, hari n'izindi ziri imbere ko wimirije. Ego, turi ku kazi, niko kazi kacu ka misi yose. Ah, okay. Murakoze. Ah, Evan, nawe hoba hariho amashampiyona akomakomeye uba umaze gukompata, guserukamwo, bimeze gute, cyangwa hari ayandi wimirije? Nkaja no ubuye nta ma compétition akomakomeye nimirije, mugabo ndimirije yo mu kw'icenda, half demi marathon izobera Denmark. Iyo niyo nimirije ikomeye. Ah, okay. Murumva yuko yimirije iyindi marathon izobera muri Norvege. Ni demi marathon. Ah, demi marathon izobera Norvege. Denmark. Denmark. Nivyo bikunda, naho nizoza kugushigikira ari naho nk'akanya. Yego. So Celestin, akajambo kaka motivation wo motiva aba athlètes b'iwacu bakiri mu Burundi kugira ngo nabo bageze ngaho ugeze, uzoraserukira Uburundi bakwiyumvira, akajambo woshike wotera inguvu bari ariko bakiri mu Burundi bashaka gushikana naho ugeze. Akajambo nobatekerera ni kuguma ku kivi, byose biva mu bikorwa, ni ukugira umwete, byose birashoboka, nta kidashoboka. Murakoze. Okay. Eva, nawe nyene hari akajambo wovuga ati uratereye abanonotsi nyene bakiri mu Burundi bashaka kugera naho aho ugeze, ibindi bihugu bikaza kwiyumvira, n'aka akajambo batekerera? Aja baca umugani mu Kirundi ngo akagumye bagumako, naho boba babona umenga ntaco bariko barashikako, ntibacike intege, buke buke nibwo rugendo. Kenshi ubikoze ubikunda urashika kuco wifuza. Nabo. Ntera akamo abagenzi banje b'aba athlètes bashiremwo ishaka, bakore gose kugira bashike ku ndoto. Okay. Merci beaucoup, murakoze cyane gose. Reka ndabashimire. Hama ushobora kumbarira, Celestin, umwanya wakoze? Ego, nakoze 60-23. 60-23 mu birometero? 21 km. Ah, okay. Demi-marathon. Ah, ni byiza cyane gose. Nawe? Nanje nakoze 68-23 secondes. Oh, n'iminani wakoze umwanya mwiza cyane gose. Ego kabisa. So reka ndabashimire ku kanya, ku mwanya mwampaye mukama ikiganiro. Ndabashimiye cyane gose, nongera ndabifuza gutera imbere, kuguma mutera imbere, uduze idarapo ry'u Burundi nawe uduze idarapo ry'Ubutaliyano, kugira ngo Abarundi impano zacu bashikare kuzibona kwino si ya Rurema. Okay, murakoze cyane gose, ndabashimiye. Sinzi ko hari akaja mushikiriza kandi kanyu. Urakoze cyane, kandi urakoze kuba watwakiriye. Nahari akajambo kanyuma woshikiriza nk'abantu bako badukurikirana? Mwakoze cyane kuza kuturamutsa. Okay. So ndabashimiye cyane. Ubutaha ndibaza nuko murushe tuzokora, tuzovugana byinshi, uko mwatanguye, uko aho mwahereye, ko byagiye muravansa, nuko murushe tuzoganira byinshi ubutaha ntitwasubira guhura. Sawa sawa. Okay. Merci beaucoup.